Mereka hana peue, kamoe wajéb peugah udeb lagèe. Apa na wartawan lagèe awak nyan? Dan gerakan nyoe hana peukara, nyang tinggai na dua hana peukara. Oh, ya kosong hana ubu. Ya kosong hana ubu, wai bang. Oh, mana tu? Bangai kah? Apa saya gede tu? Yang mana wai bude? Bro, HP-HP. Lalu, wai bernama. Lalu. Ganggu jih tu. Mana buat anu dia leh ya. Dia. Nyoe kacau kah lagu, kata tinggal lagu dikit teman. Ti ana dengar. Kita boleh kau, ya. Ini main tak boleh perang merah. Ana lé tinggai apa? Wah, lai bengong. Ana lé kau daru ke. Soli kadang. Ada oh no. Atra-atra meunan abak tu. Atra apa di bahan? Tejak motor kan? Rio nyoe Abang Basir pi lam moto, Abang Baka, wartawan, Jibril wartawan. Nyang dah tempat kena melakah. Takut lubuk. Takut ada tempat ni, takut ke rumah. Tiga lalu. Sa ada ke rumah tu jong ni. Empat puluh awai bikin ni. Wah, kadang. Kadang-kadang tu baik udah dah salah. Ikubah, ikubah ke singa. Tapi pantauan gede tu kan, kena? Kami lagi nak pantauan di sini. Apa ya, puding? Puding apa? Pantauan lah situ tadi. Kalau dalam tiga tu kan dua pak. Tadi mana dia? Cik. Sampai na ada pula puan. Bang. Saja kem dah bukan nama dia. Kalau ke hai balik dia. Takut nak pasukan nama dia kah? Takut nak pasukan. Tu baje. Tak boleh. Tak boleh. Kau keluar kaki biu tu. Tarik, tarik ada ada. Kan. Kulo pun tu bagi. Nyoe tarik, nyoe puji oh, nyoe putau. Bude. Boleh mulai meunoe kau ro, kau di inframerah ke nama dia betul. Inframerah sakit, ame kau ro. Ha, ka mulai meunoe kan weh. Ka kena pahak, ka kena pahak. Kerja nya. Nanti ku mati jinoe kon ni. Ya. Kerja. Ku mati jinoe kon ayu be, be dilak lé. Dia pengaruh Allah wai buah. Ih, krueng daru. Krueng daru je. Berarti na deungon keureuja kan. Lagi ureueng nyang dong kan. Deungon keureuja kan awak laén berarti. Ada na deungon program kan dalam kampung kaji. Na deungon keureuja, moren kan? Nah, nah. Pikir anak kutu hong dia mah. Tujoh boh saya dengar lagu. Wi pinah ayu untuk malam, malam ni cit tahu kena. Jangan dia boleh. Nanti yang kontrol ni kali kena bertahap tu. Kan bijak dawa ulas mati. Rumah di dekat rumah. Itu kan kau rumah tu. Nah, baru kada. Tu hana kada. Kejut mah. Hana lé hana lé. Kata di. Hah? Bukan saya kena god apa? Aku pamai dong. Acong, senyum dulu, Cong. Yes, gitu loh. Sawat gitu loh. Alih gege ramai-ramai adang kata gedar je deuh satu bukit. Cik Adi. 5 minit mantap.